Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Аԥҳәысеибеи лыҷкәыни. Аԥсуа жәлар рлакә. Дыҟан ԥҳәысеибак, ҷкәына заҵәык длыман. Иара уигьы бзамыҟәк иакәын, дагьаашьаҩын. Аҷкәын ак иҳәомызт, ак иуамызт. Иаашар хәлаанӡа ахәышҭаара даҽҳәатәан. Дныҵыҵны џьаргьы дцомызт. Нан, ҳамҿы нҵәеит, абнахь уцаны иаҳзаага, лҳәан, зны иан ауардын дҵаҳәаны аԥхьа дналыргылан, абнахь ддәықәылҵеит. Аҷкәын дышнеиуаз, гәырк каршәны ибеит. Ари сан илызназгар, лгәы ҟанаҵап, иҳәан, агәыр аашьҭихын, ауардын инаниршәлан, дхынҳәны аҩныҟа дааит. Сан, аранӡа бааи, ибзаазгаз збап ҳәа ашҭа дшынҭалазҵәҟьа, иан иналықәҿиҭит дгәырӷьаҵәа. Исзааугеи, нан? Дааиԥылеит аԥҳәысеиба лыҷкәын. Агәыр каршәны избан, ибзаазгеит, балаӡахлап. Ауардын иансыршәлеит, бнеины ига. Аԥҳәысеиба дыԥшааит, дыԥшааит, аха агәыр лымбеит. Унан, уан дыԥсааит. Агәыр убазар, укьаҿ аԥхьа иалаҵаны иааугар акәымзи? Иурӡит, лҳәан, ан лылахь ааиқәылеит. Аамҭа ԥыҭк цеит. Аԥҳәысеиба лыҷкәын дырҩегьых абнахь ддәықәылҵеит. Аҷкәын дышнеиуаз, ласба бзиаӡак иааӡа ихьча иааиԥылеит. Ари сан илзызгар, лгәы ҟанаҵап ҳәа иӡбан, иаашьҭыхны икьаҿ кылҵәаны, ахы ацәыҵысҵоит ҳәа дшаҿыз, ицәыԥсит. Аҩны данааи, иҟалаз иан илеиҳәеит. Унан, уан дыԥсааит, аласба убазар, шәит, шәит ҳәа уаԥхьо иааугар акәымзи? Лгәы иалсит ан. Аамҭа ԥыҭк цеит. Аԥҳәысеиба дырҩегьых лыҷкәын абнахь ддәықәылҵеит. Аҷкәын абна дылалан дышнеиуаз, иаԥхьаҵәҟьа жьак абна иаалҵит. Шәит, шәит ҳәа ажьа даԥхьо, аҩныҟа ихы рханы ддәықәлеит. Аҩны данааи, даахьаԥшызар, ижьа абаҟаз, ицахьан. Сан, исабҳәо ак иашам. Сышнеиуаз, жьак збан, аҩныҟа иаазгап ҳәа бара ишсабҳәаз еиԥш, шәит, шәит ҳәа сшашьҭаз, иара цеит ҳәа игәы иалсны иан илеиҳәеит. Унан, унан, уан дыԥсааит. Уара, ажьа ласбоума? Иануба, иубаз агәыдҵаны ашьапы ԥуҵәар, нас иаашьҭыхны аҩныҟа иааугар акәын. Аамҭа ԥыҭк цеит. Аԥҳәысеиба лыҷкәын дырҩегьых џьара уца, ак убап, ак уаҳап ҳәа ддәықәылҵеит. Аҷкәын алаба кны дышнеиуаз, џьоукы ацәқәа ҵаҳәаны ишыцәаӷәоз даарывалеит. Илаба аршәны, ацәқәа руакы ашьапы ԥҵәаны инкаижьит. Ацәаӷәаҩцәа ари дааныркылан дрыпҟеит. Аҩны данааи, ихьыз иан илеиҳәеит. Уанан, уан дыԥсааит, уара ас аӡәы иҟаиҵома? Ацәаӷәаҩцәа урыхҭыгәлазар, бзиа жәуааит ҳәа роуҳәар акәымзи, лҳәеит иан, иҟаиҵаз лгәы иалсны. Аамҭа ԥыҭк цеит. Аԥҳәысеиба деиҭадәықәылҵеит лыҷкәын, џьара уцар, ак убап, ак уаҳап ҳәа. Аҷкәын дышнеиуаз, ԥсыжрак дақәшәеит. Днарыдгылан, бзиа жәуааит ҳәа реиҳәеит. Уара, уабатәи хаго ҳаԥсра згәы иахәаз? Бзиа ҳуазар умбои, рҳәан аҷкәын даанкылан дрыпҟеит. Аҩны данааи, дзықәшәаз зегь иан илеиҳәеит. Уанан, уан дыԥсааит, аиеи, уара, ас аӡәы иҟаиҵома? Аԥсы дахьыржуа унеизар, ухы уаасуа аҵәуара уалагар акәымзи, уара? Уара, бзиа жәуааит ҳәа шԥаруҳәоз? Аамҭа акыр цеит. Дырҩегьых деиҭадәықәылҵеит аԥҳәысеиба лыҷкәын, џьара уцар, ак убап, ак уаҳап ҳәа. Аҷкәын дышнеиуаз, ҩнык аҟны днанагеит. Уа ауаа еизаны ашҭа иқәын. Шәаҳәаран, кәашаран, чара гәырӷьаран. Аҷкәын ихылԥа ааихихын, ихы даасуа, дҵәыуо ашҭа днықәлеит. Уара, уабатәи гәымхо, ҳчара згәы иалсыз ҳәа, аԥшәмацәа ааиԥылан, иааисуа дрыпҟеит. Аҷкәын аҩны данааи, дзықәшәақәаз зегь иан илеиҳәеит. Унан, уан дыԥсааит, аиеи. уара ус аӡәы иҟаиҵома? Ачараҟны унеизар, укәашо ашҭа уҭалар акәымзи? Сан, ибҳәо акы иашам, уашьҭарнахыс џьаргьы сцаӡом, — иҳәан, ишьапқәа неиҵыхны амца днаҽҳәатәеит. Убри нахыс иан џьара уца ҳәа идлымцалеит. Иаргьы ашҭа дҭыҵны џьаргьы дымцеит. Даԥхьон Леон Ӷәынџьиа. Апроект «Алакә абжьы» еиҿкаауп «Аимадара» амобаил ацхыраарала.